Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sunten menika kita tasih pinaringan rahmat serta taufik saking Allah Subhanahu wa taala sehingga saged hadir teng mriki teng masjid dalam keadaan sehat walafiat biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Keranten nikmat sehat menika sangat dipun butuhaken, utawi nikmat sehat inggih menika nikmat ingkang paling agung ingkang dipun paringaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita sing sakniki diparingi sehat menika adalah termasuk bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap kita. Lek kita tingali sakniki suasana niki kathah tiyang sakit, suasana yang boten eco, teng pundi-pundi kabar teng daerah pundi mawon niku kathah tiyang ingkang sakit. Lah niki pertanda nopo? Niki pertanda bilih zaman sakmenika adalah sampun zaman penghujung akhir ingkang dipun dawaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti di penghujung akhir tanda-tanda untuk mendekati dinten kiamat inggih menika banyak wabah, banyak bala dan banyak orang sakit. Niki tanda. Kita mboten perlu nyalahaken sinten mawon kenapa kok terjadi banyak orang sakit. Jangan mudah menyalahkan orang, jangan mudah menuduh seseorang tanpa dasar sepengetahuan kita. Kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bilih ingkang namine sakit menika sampun kehendak saking Allah Subhanahu wa taala. Cuma ketika kita ini sakit, saumpami nggih mugi-mugi mawon diparingi sehat sedaya. Seandainya terjadi sakit wonten keluarga kita sing sakit atau diri kita yang sakit, ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyarankan kita ini harus tadawu mardakum. Kita ini harus berobat atas kesakitan kita. Niki disyariatkan oleh Rasulullah. Dados ajarane Kanjeng Nabi inggih menika kita niki disuruh berobat. Bukan pasrah meneng-meneng mawon, oh waras apa jare Gusti Allah, oh mati apa jare Gusti Allah, sehat apa jare Gusti Allah, terus meneng-meneng mawon. Niku sanes ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ini ikut ajaran Rasulullah, ketika kita sakit, kita ini harus berobat. Berobat golek tombo. Tetapi kita jangan sampai lupa bahwasanya yang menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Niki kathah kisah terjadi pada zamannya sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku ini sudah sakit 8 tahun." Nah saniki corona sik pinten tahun niki, Bu? Sik dereng 2 tahun. Niku lek corona temenan ya, doga boten semerang. Mugi-mugi kita sedaya dijauhi dari bala musibah saking Allah Subhanahu wa taala. Niki sahabat niki tak leteng kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, aku iki kula niki sakit selama 8 tahun." Niki nopo kanjeng Nabi? Niki nopo gara-gara dosa kula? Nopo gara-gara nopo ujian kula niki nopo tos pundi? Rasulullah menjawab, "Ingatlah, sesungguhnya sakit itu adalah bentuk ujian dari Allah Subhanahu wa taala." Kita lihat kalau yang sakit ini orang yang beriman, kalau yang sakit ini adalah orang yang beriman, ini adalah bentuk ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kalau yang sakit ini bukan orang iman, maksudnya orang kafir sing sakit, niki adalah bentuk
Allah. Lek wong sing beriman ketika diberi sakit ini adalah ujian atau cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sing sakit iki sanes wong iman, orang yang kafir, orang yang tidak pernah menyembah kepada Allah. Dan ini adalah bentuk siksaan ya, bentuk siksaan atau bentuk azab dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya Rasulullah berkata kepada para sahabat itu, "Hai sahabat, kula supena ini. Ketika kamu sakit, perlu kamu ketahui bahwasanya di situ Allah Subhanahu wa taala itu cinta kepada orang yang sakit. Sesungguhnya Allah ini sangat mencintai orang yang sakit. Kenapa? Karena dalam hadisnya, idza ahabba 'abdan, innallaha ta'ala idza ahabba 'abdan ibtalahu." Kalau Allah ini cinta kepada hamba, itu pasti diuji. Jadi hamba Gusti Allah, kekasih Gusti Allah itu pasti diuji. Kenapa diuji? Nggih kersane munggah derajate ngoten. Lah saniki contoh mawon yuga kula, yuga panjenengan ketika sekolah. Lek kate munggah derajat utawa munggah kelas niku diuji sih. Dites lulus napa boten. Nah ini hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala, orang-orang yang beriman, mereka kalau dicintai oleh Allah pasti mereka akan diuji. Nah ujian saking Allah niku macam-macam. Sing namine ujian niku adalah hal-hal sing boten nyenengaken, Bu. Kita sedaya tentunya niki tidak murni berjalan lurus, tidak murni. Sing tidak ada yang mulus, tidak ada cobaan niku boten wonten. Semua pasti wonten cobaan. Hal-hal sing boten nyenengaken niku akan datang kepada kita niku bentuk cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Diuji sabar napa boten. Ketika kita diberi sakit sabar napa boten. Nah, ketika kita diberi sehat waras, kita ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kita diberi sakit bersabar nopo boten kan gitu. Ada bersyukur, ada bersabar. Kapan kita praktek syukur dan kapan kita ini praktek sabar? Kalau syukur bisa kita ini kalau dapat kenikmatan, dikai sehat, alhamdulillah. Mangan si enak. Ono tonggone goreng wak lotok mampu, udah kena corona, si mampu ya. Lek ndak mampu wak lotok kena corona kan. Kita ini diberi kenikmatan sehat, alhamdulillah bersyukur. Saged pundi-pundi bersyukur. Tapi kapan kita bersabar? Nah, tempatnya bersabar yaitu ketika kita ini diberi ujian, ketika kita ini diberi cobaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika kamu sakit, Allah akan mengangkat derajatmu kalau kamu bersabar. Latihan sabar itu asal pahala. Nah, kalau bersabar itu mendapat pahala, berarti sakit itu adalah bentuk ibadah. Makanya wonten sing matur malih teng Rasulullah, ya Rasulullah, aku iki lara suwe. Ya apa iki laraku iki ganggu nang ibadahku. Aku malih ndak iso salat gara-gara loro, aku malih ndak nyang muslimatan. Gara-gara aku loro, aku ndak nariyahan. Dan dia itu merasa mengeluh karena kesakitan. Dengan sakitnya itu merasa berkurang ibadahnya. Gimana jawabnya Rasulullah? Kamu jangan mengeluh. Ketahuilah bahwasanya sakit itu adalah bentuk ibadah kalau kamu bersabar. Terus pundi carane bersabar? Gila sing sanjang eco mawon Bu. Loro opo sampean? Panas nemen aku. Ya wis sing sabar ya. Iso sing muni sing sabar ngene gampang, sing sedaya saged saja. Sabar ya, mantaro waras wis sing sabar. Tapi yang kesakitan ya opo rasane? Kita sedaya nggih kan nate mengalami loro, sakit, ngeluh, tak panas, greges, sedaya niku sering kita alami. Nah, alhamdulillah sekarang sing sakit-sakit sing di luar dugaan
sakit-sakit sing parah, sakit lambung, paru-paru, nopo malih niku mereka merasakan kesakitan. Nah, gimana? Kapan mereka bisa bersabar? Kapan mereka bisa mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala? Ketika mereka sedang sakit, mereka bersabar. Monggo kita sedaya niki dalam suasana kados niki kita ini tetap menjaga iman lan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketika orang ini sakit, Bu, niku setan niku dugi. Setan niku ngubengi nggodha tiyang sing sakit. Dos pundi carane tiyang sing sakit niki bisa keluar dari iman? Niku tiyang sing sakit, ketika dia sakit pasti didatangi oleh setan, digodha, ya apa carane wong iki tak duwe iman, ya apa carane wong iki lali nang Gusti Allah. Niku sering terjadi. Kadang waktu sakit ngamuk-ngamuk, sambatan dilokno Gusti Allah, ya apa Gusti Allah ya aku kok dikeki lara kaya ngene, dilokno Gusti Allah. Ini adalah godaan setan. Lebih-lebih ketika dia ini mau meninggal dunia, mau ajal, iki setan tambah bodoh. Ya apa carane wong iki ndak iso nyebut Gusti Allah. Paham napa mboten ya? Ketika ini dia sudah sakit parah, mau meninggal dunia, ini setan tambah lebih menggoda. Ya apa carane wong iki mati ndak nyebut Gusti Allah. Niku sering kathah niku. Kadang diurui, ditalqini niku mboten saged. Ayo Mbah nyebut Mbah Allah, nyebut Allah. Iku gak iso. Kenapa? Karena kuatnya godaan setan. Atau dia ini tidak bersabar waktu sakit karena godaan setan tersebut. Digodho, tetap dia ini tidak mau menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Ala kulli hal, di zaman sekarang ini, di penghujung akhir ini, kita kuatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih saat niki gara-gara niki wabah kados ngeten niki, kata isu-isu, kata teror sing garai iman kita niki berkurang kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih contoh sakniki teng griya niki sampun kathah niku napa niku damel weden-weden niku. Nggih, nuwun sewu kula boten nyindir, boten nyinggung panjenengan. Niku perlu dimangertos nggih, enggak damel patung, damel gambar napa, tiang dikudungi, tiang dianu pocong dan lain-lain, wonten sing pocong-pocong barang niku Bu, teng ngajeng griya. Lah niki adalah bentuk rekayasa orang Yahudi mau mengalahkan umat Islam. Ya apa carane umat Islam ini tidak beriman? Lah niku adalah bentuk perilaku dari umat Yahudi. Tiang-tiang Yahudi niku teng ngajeng griyane niku nggih nuwun sewu, wonten patung-patung nggih ngoten. Ngarepe omahe iku mesti wonten patung, wonten napa niku ngajenge tiyang Yahudi niku. Nggih pun sing jenengan sing ngelakoni nggih pun tersinggung nggih. Buat jadikan ilmu, kalau itu tidak baik mari kita tinggalkan. Kita percaya penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah niki isune duka bener napa mboten niku? Isune jareku bengi-bengi ana wong ketok-ketok. Ketok-ketok boleh dibuka sampean baru ngono mati. Lah sing pelindunge iku ya apa carane dikei iku patung-patung di ngarepe omahe. Nah ini adalah amalan atau perilaku orang-orang Yahudi. Na'udzubillah min dzalik. Nah spontan dengan seketika itu kita ini iman kita ini berkurang, iman kita ini digerogoti oleh perbuatan seperti itu. Kita tidak yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi yakin kepada iku patung iku mau. Nah ini teror atau isu ini kurang benar atau kurang jelas beritane, atau tidak bisa dibenarkan. Maksudnya terus budi belum tentu bener apa nyoto lah diketok-ketok kok dibuka mati. Lha Pak RT si ketok-ketok sudah dibuka nang. Nah kan Pak RT kate undang-undang nang maipean kok dak dibuka masih ya apa kan.
Nah, ketok-ketok ini yang kita lihat jam, Bu. Kalau jam sudah melewati ya kita sudah tidak menerima tamu. Kita ya juga punya program dalam rumah. Lesik jam turun jam songo ya monggo diterima tamu. Tapi lek wis dhuwure ngantos niku nggih pun bukan waktunya untuk bertamu, waktunya kita ini beristirahat. Ala kulli hal kita sedaya menghadapi pandemi niki usahakan kita niki tetap iman nang Gusti Allah, kita lewati, kita hadapi niki kanthi sabar, kanthi tawakal, tetap usaha nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lek saking pemerintah usahane inggih menika damel protokol kesehatan, damel masker ditutupi, jendak nyebar nang kancane kan ngoten, utawi jaga jarak jendak ketularan. Niku sampami wonten sing sakit, lek mriki insyaallah sehat sedaya nggih. Lek sehat sedaya tak apa depet-depetan mboten napa-napa. Kita semakin dekat, semakin kita ini bersatu, di situ turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lek padha kedoe niki akan turun nanti, yaitu adalah sebaliknya murkane, yaitu akan turun, yaitu adalah kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lek kita niki bersatu, rukun, dekat, ini insya Allah rahmat Allah akan turun. Tetapi kalau kita ini menjauh, tidak bersatu, nah niki maka bala Allah yang akan turun. Mugi-mugi kita sedaya niki asal lindungan saking Allah Subhanahu wa taala, dan mugi-mugi kita niki tidak tersesat yang ingkang bersabar lan takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah. Ya arhamar rahimin, Allahumma ya alim ya hakim ya muyassir kulli amrin asir. Nas'aluka al-ilma wal hikmata was suhulata wal fahmi wa adaman nisyan wa sawqa rizqi ilayna wa ila usratina min kulli fajrin wa hadamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'in ya rahim ya wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika an asyadik wa bi fadlika an siwa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina bika min ya aziz ya ghafar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi